Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Кенъескен аьдем янъылысмас» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Ануарбек Култаевтинъ «Меним озган яслыгым» деген ятлавын. Дуныяга асыгысы кирмедим. Куьшим йыйдым, тынысымды кенъ алдым. Яс шагымды ашшы-таьтли билмедим. Анам берген алал суьтке коьз салдым. Яслыгымга авыр юкти янтайып, кара туьнин алып келдим кавга куьн. Айырылды атам бизден ер сорып. Куьн шыкпады, еткен эди авыр туьн. Сол куьнлерде авызымда эмшек суьт эм колымда ата асы таягы. Бага эдим мынънан оьткен койларды, ама югим яс белимди буьгипти. Мен бутымды мынъ ямалган шалбарым, атам оны йыртылган деп калдырган. Каным юрмей курый эди тамырым, коьрсе оны, йылай эди данъылым. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз бизим белгили шайырымыз, язувшымыз болган Аскербий Киреевтинъ «Давыл» деген поэмасыннан бир уьзикти. Оькинишли ана суьтин эммеген, оькинишли элсиз калган дуныяда, оьз анасын баа коьрип билмеген, наьсип таппас элин де ол койган. Кыйынлыкты бавырынъа басканда, анам, дедим сага, меним авылым, тап анадай кушагынъа алганда, ана болды мага савлай кыралым. Тоьсенмеси тоьсек тувыл кара ер, ябынбасы ярык куьннинъ ялыны, кенъ коьселген юртым меним мага эл, мине сеннен басланады авылым. Куванышты эм кайгыды боьлгенде, эл сени мен деп аьр заман санайман, ийгилигинъ мол яйылып коьргенде, ийгилиги элимнинъ де кувнайман. Кобан бойда сен, авылым, конганда, адымлады каза сенинъ янынъда. Авыр эди эгиншидинъ куллыгы, Мырзабайга коьшип онынъ байлыгы. Ыргат юрип авылдагы моллада, тилеп турган ярлы асты Алладан, эм каьриптинъ терлеп юрип тапканын, камышыдынъ болган канлы таплары. Увыс унга оьлгенше пий саттырып, бирин-бири мырзаларга аттырып, сондай заман оьмирликке тургандай, кысып турды ярлы халктынъ капкандай. Карашайга катар суьтин табалмай, саьбийлердинъ тамаклары тоялмай, нешев кетти аьлевшленип, ял излеп, нешев юрди казаклыкта тентиреп. Халк айткандай, ел болмаса, сувык йок, азбарынъда мал болмаса, ювык йок. Яланъашлык, ашлык йыкты авылды, йигитлерден эндигиси ким калды? Кобан бойы толып турган коьп ногай, эне суьйтип шашылды деп карт нукай, басын ийип, ак сакалын сыйпайды, аьвелгиден калган йырды толгады. Эй, авылым, авылым, кетип буьгуьн бараман, барар ерим белгисиз, авыл мекен кала ма? Канды ишкен патшадынъ кыска болгыр оьмири тентиретти халкымды аш борсыктай кемирип. Сувдай аккан коьз яслар эки бетте курымай, нешев кетти кайтпаска, мен кезуьвде тураман. Узак меним тар йолым, сени таслап кетемен, сага кайтып келмеге, ах, карувым етер ме? Ашык коьктинъ астында, белки, ятып каларман. Аьжел мага келгенде, сени эске аларман. Сав кал, тувган авылым, кетип буьгуьн бараман. Барган ерде бактымды я оьлимди табарман. Нукай агай шайкап алды шал басын, юрегининъ ашып эски ярасын. Авылымда, деди агай, йигитлер аьвелде де сирек тувыл эдилер. Мырзабайга коркпай колын коьтерген агыс эди йигитлердинъ йигити, Коьплер менен бирге алып суьргенге, ярлылардынъ ягы болып ол кетти. Болытлар келип ык ерде, йыйылды йылкы йылысып, карадынъ агыс тоьменде, кыймылдап коьрди камыслык. Камыслык бойда ыз туры, карыскыр салган болар ма, камысы этип сыздырып, сосында аьдем конар ма? Сакаллы бирев кевдадан сескендинъ бирден шыкканда, саламын берип алдынъа, тыславлы колын созганда. Эсинъди йыйдынъ, эслединъ, ийнине илдинъ ямышы, конакка емек аькелдинъ, тысавды билдинъ сен ашап. Ярлыды ярлы коьрер деп, тапканын боьлип берер деп, барынъды бердинъ ярлыга, йигерли карап алдыга. Йылкыдан ыслап торыды, ювенди салдынъ басына, тавларга барган тар йолды коьрсеттинъ янъы досынъа. Кавданлы ерге кар явып, катлама болып уьйлер, арыган аттынъ аягы адасып, дединъ, суьринер. Арыган атка аянмай, камышы тийсе яратпас, ярасы кыйнап даянмай, аргымак юрип яратпас. Боранлы кеше йол шыксанъ, бораннан саклар ямышы, астынъда атынъ арыса, аясын атты камышы. Суьринмес, дединъ, бу торы, еткер барар ерине, яшаман, деди, кул болып, ярыклык тувсын элиме. Йылкысын багып мырзадынъ, йылкыдынъ этин емединъ, суьргиннен кашкан Иванды йырткыш колына бермединъ. Коьгилдим коькте коьп юлдыз, санасанъ, саны табылмас, мингенинъ агыс шал кундыз, куьзетке шыктынъ яланъаш. Суьринди атынъ, суьринди, кавданда тувыл, тогайда, ялагай мырза тебинди, йылкыдан атты йоганда. Еллерден еринъ ыклады, явыннан, кавдан саклады, ийнинъде болмай ямышы, мырзадан тийди камышы. Окталап кетип ягадан, сермединъ сонда мырзады, ийтединъ ийги каядан, авада тек бир сес калды. Мырзады суьйтип оьлтирип, таныдынъ агыс суьргинди, ярлыга излеп эркинлик айланады уьйкен элинъде. Тупак болган ногайлар. Суьйин Капаев. Аьвелгиден тупак болган ногайлар, Эдил, Яйык араларын бийлеген. Кадавлыдай карувлы кадав болып турган ай. Эш бир явдынъ колы ога тиймеген ай. Терк сувы ман ай, Кум сувын айтып кеткен бизден калган тамыр деп. Эдил, Яйык араларын бийлеген ай. Бизден калган тувдыкларга тамыр деп ай. Тувдыкларга бизден калган тамыр деп ай. Аьвелгидей Ак Кобаннынъ тогайларын толтырып, ак кийизден термелерин тактылар. Аппак суьттей токтыларын сойдырып ай. Топар-топар йылкыларын бактылар ай. Алтын Орда. Бу дуныяда 15 тай аьвелгидей Эдил, Яйык араларын бийлеген, Яйык сувды яйын тартып ойнаган эл анасы Эдилимди ялдап-ялдап ойлаган ай. Эш бир явдынъ колы ога тиймеген ай. Соны коьрип ай, топак болган ногайлар ашувыннан аш бавырын кемирди. Шобытлыдынъ бойында ок яйларын тарттылар ай. Туснап-туснап бир-бирине аттылар ай. Так иеси такка минди Токтамыс, оьз басынынъ киесин ол билмеди. Канды тоьгуьв, аьдем коьмуьв дегенди ай. Эш бир заман кулагына илмеди ай. Эш бир заман кулагына илмеди ай. Аьвелгиден Алтын Орда 60 болып таралды, тыпак болган ногайлар турым-турым болдылар ай. Токтамысты оьлтирип, 40 баьтирин кырдылар ай. Коьк гуьрилдеп, давыл бирден эсти ме? Кобан оксап шыкты ма экен ярбаска? Неге буьйтип баьри болган куьши мен орам бойлап кышкырады аксакал? Коькшил коьктинъ коьк капысын ашкандай, эки булыт эки якка шашылды. Аксакалдынъ давысыннан кашкандай, булытларга ызлап кетти, кувалды. Эй, ямагат, ямагат, кулак салып тынъланъыз, буьгуьн жыйын, алгасанъыз, аьдемлер, эй, ямагат, ямагат. Ер акында анъланъыз, айтаяклар бизге келген элшилер. Созылганлар тар орамлар белбавдай, кесеклерге боьлип кишкей авылды, тап йогарыда куьн коьринеди калкандай. Такыйка, эм халк жыйынга жыйылды. Не зат экен? Кувнак зат па, каза ма? Хайыр болсын, деп шаптылар ярлылар. Мыртазак та Орак улы Мырза ман аьдуьвленип бу жыйынга бардылар. Кешкей майдан, каладагы базардай, балшетендей гуьрилдейди ямагат. Баьлен, деди ким де бирев азар ман. Калай элши, ким соьйлеек, шык бола айт. Буга суслы карадылар. Асыкпа, айтар вакыт еткен болса айтарлар. Тилинъ эгер кышый болса, касыт бар, деп авызын Мыртазактынъ яптылар. Шав-шув тынды, ел эсуьви тынгандай, жыйылдылар, ымтылдылар алдыга. Властьти колга кыйыншы халк алган, деп йылы хабар ушып кетти авага. Совет власти, сизинъ власть, деп сонда Петроградтан исши класстынъ элшиси Палетайн шыгып айткан заманда, дурыс, деди ямагаттынъ давыс эси. Власть сизики, куьшинъизди аямай сиз исленъиз, Болсын элде тынышлык, Ленин бизбен. Оьмир сынмас таявдай, деди элши, бизим минен дурыслык. Ерди энди ярлыларда, деп турды ер бойынша комитеттен Воробьев. Мырза сонда танавлардан коьпирди. Соьз мырзага бермедилер, кесип йок. Суьйтип сонда юлдыз болып биринши совет тувды Карамурзай авылда. Сол заманда куванды аьр кыйыншы, председатель Кечев Ибрай болганда. Аш боьридей явлар айла карланды, эркинликти олар тегин бермеслер. Сага исте як болаяк аьр ярлы, сага, Ибрай, биз сенемиз, ол деди. Тик каядай болып турган ягага урынгандай Кобанымнынъ толкыны, октябрь мен тувган янъы яшавга коьтерилди, козгалды халк агыны. Каранъалык туьн бораса, коркынышсыз ол баьтирге, ян-ягынъа сен карасанъ, янъы йылды сана туьрге. Аппак Кудай атарман, бизим тойшы дайым сыйлы. Ал куьйизди яйып айга, айда тувыл гуьллер яйда, ямшы артып йылдан йылга, кенъ абытла сен шоьл бойда. Аппак Кудай атарман, бизим тойшы дайым сыйлы. Яратамыз куьйизленип, ыргак алган арттырасынъ, куьннен-куьнге сен оьрленип, яйна элдинъ коьринисин. Аппак Кудай атарман, бизим тойшы дайым сыйлы. Каранъалык туьн бораса, коркынышсыз ол баьтирге, ян-ягынъа сен карасанъ, янъы йылды сана туьрге. Аппак Кудай атарман, бизим тойшы дайым сыйлы. Аппак Кудай атарман, бизим тойшы дайым сыйлы. Каранъа ман ярыклык алыскандай аксамда, эскилик пен янъылык яраспады авылда. Яйнаганы яшавдынъ яйдай этти ярлыды, тек юреги мырзадынъ сыйыспады, сыгылды. Каны кайнап кутырган Джантемиров аклавды янъы яшав ягыннан шалт алып ол таслады. Карыскырдай акыйып, мырза юрди орамда, яйнап турган ак кайын шорт кесилди азбарда. Тоялмаган суьликтей аьри-бери ымтылды, анъкып юрген кийиктей агашлыкта ютылды. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз бизим белгили шаиримиз, язувшымыз Аскербий Киреевтинъ «Давыл» деген поэмасыннан бир уьзикти. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.